Danas ćemo vam pokazati šta će se desiti kada pomiješate pivo i pastu za zube. Znam da vam zvuči nevjerojatno, ali učinak je fenomenalan. Kada mi je to otkrio vlasnik jedne tvornice, nisam uvjerovao dok nisam ni sam probao. Osim paste za zube, koristit ćemo još dva fantastična povoljna sastojka. U manju plastičnu posudu ulijte 2 decilitara najjeftinije pive. Zatim dodajte 2 žličice soli. Sol također omekšava vodu. Dodajte približno 7 cm paste za zube. Za dodatnu čistoću u posudu dodajte 2 do 3 žličice deterdženta. Sve dobro promiješajte i ulijte u posudu sa kojom ćete špricati. Sada ste napravili vrhunsko domaće povoljno sredstvo za čišćenje koje je i 10 puta jeftinije od kupovnog. Sa ovim sredstvom možete čistiti pod, prati suđe, čistiti razne površine i ostale stvari. Ovaj proizvod može se čuvati oko mjesec dana. Slobodno se pretplatite na naš kanal, biti će nam drago vidjeti vašu podršku. Hvala.